Phaidi hinkhe chwng tini swrwnglainai 11 bai jekunu number no bahai khe multiply khai aboni short trick. Naitongni hinkhe ang bai baksa norok ani o channel o puilano ang swinai 11 into 35. Bujikha? Chwng bono bahai khe multiply khainai short trick hinkhe romdi. Oro 3, oro 5 hai da. Tamo khai chwng puila o 5 no puila swina nangnai. Bujikha? Erpore tamo khlainai? O 5 bai o 3 no tamo khlainai? Plus. Plus hai khe bwswk phainai? 8. Bujikha? Khe last o je tongmani tamo swinai chwng? 3. Obo wngkha bini answer. Bujikha? Tabuk try khlainai 11 into 65. Jokhon bujidi 10 rok plus khai 10, 20, em hai rok jokhon kaono, aphuru chwng tamo khainai? Naidi, abono ang tabuk phunuknai. 5 o 5 swidi. Hinkhe 65 bwswk? 11. Hai da? 11 tamo swinai chwng? 1 swidi. Tei 1 tongkho hai da? Hinkhe 1 o, o 6 kwrwi da? O 6 bai tamo khlainai? O 6 bai 1 o torokmani abono tamo khainai? Plus. Bwswk khainai? 6 plus 1 bwswk? 7. Bujikha? Aswk tab ta khaisa nai nai. 11 into 252. 3 digit o, bujikha? Tamo khainai bono bo same to same 2 swinai. Puila tamo tamo khainai? Obo bai obono tamo khainai? Plus. Bujikha? Sob somoi plus khainai do. 5 2 plus khaikhe bwswk? 7. Khaibaikhe bo tabuk obo bai obono tei khaiphiyano. 2 plus 5, 7. Tamo tongo oro bwskango 2. Bujikha? Jokhon naidi, oro tam, oro bo same to same omo hai khe plus phaina, aphuru chwng tamo khlai, obo 10 kaono, aphuru chwng tamo khainai naidi. 11 into 2, 7, 5 phone romdi. Tamo se chwng 5. 5 bai 7 plus khaikhe tamo wngnai? Bwswk phainai? 12. 12 tamo se chwng? 2. Bujikha? Tabuk o 2 bai 7 plus khaikhe tamo khlainai? Bwswk phainai? 9. Hinkhe o 1 kwrwi da, oro 1 torok phiya da? Abono tamo plus khainai? 1 bai 9 plus khaikhe bwswk wngnai? 10. Bwswk phai? 10. 10 ni bwswk swinai? 0. Bujikha? Oro 10 phai hwnkhe chwng bini oro tamo bwswk toroknai? 1 torok phai hai da. A 1 o, o 2 bai plus khaikhe tamo wngnai? Plus khaikhe tamo wngnai? 3. Ei, bujikha? Tei chwng tabuk 3 digit naikha. Tabuk yang bo 3, yang bo 3 khainai le ene. Suppose yang 3, yang romwi 3, 5, 2 phano romdi. Tamo khai chwng same to same. Obo tamo khainai? 2 bo 2 swinai. Bujikha? Hinkhe 5 bai 2 bwswk plus khaikhe 7. Tabuk tamo khai chwng naidi, oro je number tongo, bujikha? Oro je number full tongo, orono chwng milogwi plus khainai. Khamika? Plus khai bwswk? 3, 5, 8. 8 bai 2 bwswk? 10. 10 hai da 10, 10 bwswk swinai? 0. Bujikha? Obo milogwi khaio. 3 bai 5 bwswk? 8, 8 bai 2, 10. 10 ni 0 swikha. Chwng amo hai, amo hai tabuk khlainai, tabuk tamo khlainai, o 5 bai 3 no tamo khlainai, plus khlainai. Hwnkhe bwswk ma wngnai, 3 plus 5 khaikhe 8. Hwnkhe oro 10 ni 1 kwrwi kho da, 1 tola khe 10 ni, hwnkhe tamo khlainai abo 8 bai plus khaikhe bwswk wngnai 9. Ko 3 ba 3. Bas.